Assistant Director of Food and Civil Supply Dimapur, Kiyevi Aisu pra koise ki beneficiaries khan kut kut jaga te thakile bi sob fair price shop te Aadhaar card to ration card te link kuribo paribo koise, Aadhaar aro ration card laga number loi kena. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Olop age din te Department of Food and Civil Supplies Nagaland pra BPL chawal kha laga beneficiaries khan ke before February 29 age te tai khan laga Aadhaar card tu ration card ke link kuri lobi koi kena ekta notification ulaise, aro itu piche te itia beneficiaries khan hoile bi para tak tai khan laga Aadhaar card tu ration card ke link kuribole kosis kuri kena ahi ase. Bishi manu tu kuri loise hoile bi aro kunba manu tu nakuri na thaki ase, aro bishi bhag tu beneficiaries khan hoile bi alag alag jaga te thaki kena, especially students khan nijor busti te jabole napara khan itia yate alag Dimapur te hoile bi, Kohima te thaka khan hoile bi, takhan itu fair price shop te jai kena takhan laga itu Aadhaar card tu ration card ke link kuribole kosis kuri ase. Department pra koa hisab te any beneficiaries hoile bi kut kut jaga te thakile bi fair price shop te jai kena takhan laga Aadhaar card aro ration card laga number loi kena itu fingerprint di kena, biometrics te fingerprint di kena itu update kuribo paribo koi kena ase. Kintu itia moikhan jani pai ase ki kunba beneficiaries khan tu fair price shop te jaisile takhan itu naparibo aro nijor takhan laga bosti te jabole laga bi itu koi ase. Itu opor te moikhan yate Assistant Director of Food and Civil Supplies Dimapur laga office te ase aro Assistant Director logote bi moikhan hudi sabo. Fair price shop, any fair price shop te jaina Aadhaar card aro Aadhaar card tu link, ration card te link kuribo paribo koi ase. Kintu kunba manu napari na ase koise. To takhan laga department hoile bi fair price shop khan ke itu takhan guidelines nohoile bi kuribo paribo koi kena takhan koi kena ase na nai, aro ki hisab te kunba fair price shop khan tu kile takhan la nijor dukan pra itu update kuribo napare, itu moikhan yate Assistant Director logote bi moikhan kotha kuribo. Aro itu opor te One Nation One Ration Card laga bi itu scheme bi introduce kuri kena ase, kinika implementation kuri kena ase, itu bi moikhan yate Assistant Director logote jai kena moikhan kotha kuribo. Ahibi. Okay. Thank you, Hornbill TV, for raising very important question. Ete kila koile tu, ami khan department te ete eKYC cholai ase. Aru ete kile eKYC cholai ase koile tu, eKYC kore tu, itu Aadhaar poila ration card te link kuri thaki khan, takhan la tu, takhan la Aadhaar tu of the same person ration card te appear nam ulai thaki, itu khan thik itu khan ne ase, itu dhuribole karne, number one. Number two tu, itu ration card te manu kunba tu muri kene bi thakibo pare. Itu karne itu khan tu hatai dibole karne eKYC cholai ase. Tu itu eKYC cholai tu, ite apni hudia lote ahi jabo. Itu Dimapur te ami ite bank colony te ase. Ami ite ase hoile bi ami eKYC karne tu jai kena Lingrijen te bi tate shop, fair price shop thake tu, takhan khuli kena thakile tu tate prai jai kena ami la biometric revalidate kuribole pare. Itu karne itu tu beneficiary khan tu ini tai thaka jaga ekla te nohoi kena jai kena dusra jaga te pra bi kuribole pare. Itu tu within the state te ase. Acha, tu takhan napare koi ase, tu itu ki la, ki nimite hobo? Acha, itu ami tu office te tu itu tu information pai nai, ita apni koi ase. Hoile bi itu tu fair price shop malik khan prai olop proper knowledge na thaki kena hobo pare. Hoile bi ite through itu media itu pe koi dibole mon ase, paribo. Itu fair price shop owner kun kun hoile bi dusra manu ahile bi itu tu takhan ke itu kuribole dibo lage. Itu koi dibole mon ase. To, acha, so itu opor te bi ekta One Nation, One Ration Card la bi August 1, 2020 te moikhan itu scheme bi Nagaland tu introduce kuri kena ahi ase. To, itya One Nation, One Ration Card laga hisab te tu intra-state hoile bi, interstate hoile bi, kun kun hoile bi itu Aadhaar card tu ration card te link ase koile tu kut kut jaga te bi itu ration tu uthabo paribo. To itu laga implementation tu yate Nagaland te bi kineka jai ase na? Acha, itu ekta ami koi dibo. One Nation, One Ration Card tu, itu tu specially for the migrant labour khan karne itu government tu itu introduce kuri dise. Say migrant labour from Bihar, they can come and collect, ipine kam kuri thake sulu tu ration pabole pare. Itu tu interstate itu facility tu ite tak itu tu chole ase. Hoile bi government pra circular ulaise, ami khan tu intrastate, within state tu itu tu for time being hold te rakhi thakibi koise. Kila mani ami khan within Nagaland state tu sob fair price shop tu online fair price shop nai. Etu karne tate technicalities problem ulai. Etu karne etu tu intrastate tu within state tu etu tu nachole. Hoile bi interstate tu ite tak tu etu tu implement kuri na ite chole kena ase. Acha, to etu intrastate mane moikhan nijor Nagaland state bitor te? Etu kile implementation kuribo laga bi etu challenges ase na nai? Hoi, etu ite challenges tu ase, ase koile kile koile tu ite example Dimapur district tu all fair price shop tu online te cholai ase. To etu karne beneficiary khan tu nijor ahi kena anguli mari kena chawol uthai. Hole bi other states, other district khan tu ite tak tu etu kuri nai. Partial online te ase. To beneficiary khan anguli namare. To example ite ekta Tuensang la beneficiary pra ahi kena Dimapur te tai to anguli tu maribole paribo. Uthai loise chawol tu. Hole bi tai la osol original place te bi tai la chawol tu allocation di jaise to. To etu technical problem etu khan ulai. Etu karne intrastate, within state la etu tu on hold te rakhi na ase. As and when sob online hoi jabo, etu time te etu khola kholi hoi jabo. Acha, so last question. Itya etu PMGAY laga scheme niche te itya 5 years extend kuri na ase. To bishi kunba jaga te to moikhan hudi pai ase ki transportation laga naam pra bi 2 taka, 3 taka bi uthai na aha la huni ase. To apni khan department aware ase na nai etu la, aro ki koi dibole mon ase fair price shop chula khan ke? Etu ami la office te tu ami itya tak tu etu enika loi ase, enika tu ami tu report tu pai nai. Hole bi government te free ase, when it is free, it is free till the end. Etu karne etu tu free ase, kote kote dur jaga jaile bi free para pabo lage. Itya ami koi nishina office te tu etu kiba loi ase, poisa taka uthai ase, enika koi tu itya tak report tu nai. Okay. Bishi bhag tu fair price shop chula khan transportation laga naam loi na he, kitiaba tu taikhan etu beneficiaries khan ke koi ase. Etu transportation laga tu yearly nohoile bi quarterly etu tu de no. To fair price shop chula khan, do they have rights to charge transportation fee on beneficiaries? No, transportation fee government pra piche te takhan ite phelai thakile bi takhan ke reimburse kore. Maybe sal bi loi, bishi deri bi loi jai kitiaba tu. Hole bi takhan la ki phelai kena ase etu reimburse kore. Reimburse kori dia ase, etu karne takhan tu etu kitia bi public khan beneficiary khan la etu lobole etu right tu nai. Itya e-KYC la ke koi dibo, fair price shop khan ke, chula khan ke ekta public khan ke bi janai dibo, ekta message dibo, fair price shop khan ke. E-KYC tu government pra ekdam important exercise conduct kuri ase. Kila koile tu itya e-KYC ami khan nijor biometric validate kuribo lage. Itu nakurise koile tu tai tu murise, mure wala beneficiary ase naki enika count kuribo. Ekta tu bogus beneficiary thakise naki enika kobo. Etu karne e-KYC sob manu kuribo lage, beneficiary sob jai kena fair price shop te jai kena e-KYC tu kuribo lagibo. Ami la family te pasta member ase koile all five member te jai kena ami la biometric tu validate kuribo lagibo. Aru fair price shop owner khan bi etu tu dusra manu pra hi, dusra manu jaga te thaki ase hoile bi apni la shop te ahi kena e-KYC kuribo ase koile tu for the purpose of e-KYC etu eku jhamela nai, etu apni etu kuri dibo lagibo. Etu kile etu government pra etu sob etu koi kena instruction di kena ase, anywhere jai kena kuribi koi na. Etu karne fair price shop owner khan bi public khan ke welcome kuri na etu e-KYC kuri dibi, to ekta janai dia ase. To itya Assistant Director Food and Civil Supply pra tai ki koise, itu apni khan hoi di ase, aro itu ine ground reality check kuribo nimite yate Sematila bosti te ahina ase, aro yate takhan bi itu fair price shop chula khan itya chawal di kena ahi ase. Moikhan huni pai ase, yate ekla nohoi, kunba ajikali itu department pra koa nisna itu Aadhaar card tu ration card ke link kuri lobi. 29 February age te sob manu beneficiaries khan itu link kura nai koile link kuri lobi koi kena itu notification dina ase, aro moikhan huni pai ase ki kunba fair price shop khan bi itu ekta awareness, mane beneficiaries, any beneficiaries alag alag jaga thakile bi fair price shop te ahi kena ine apni kut kut jaga thakile bi ine update kuribo karne tu any fair price shop te kuribole pari ase koina. Itya alop age te assistant director pra bi koi dise, to moikhan yate ahina moikhan huni paise ki alop age te beneficiaries kunba ahi kena link kuribole kosis, link kuribole aha time te tahan itu naparibo koa la bi ase. To taikhan awareness nathaka nimite ase na, na kinika hisab te ase, itu yate malik bi ase, tai logote bi ekta duita ine hudi sabo. Itu public awareness karne ase, February 29 last date ase de, apni khan laga Aadhaar card aro itu ration card te link kuribole laga. Itu karne dusra manu fair price shop khan bi aware nathakibo pare, itu nimite ahi kena ine public khan ghor te busti, nijor busti te najaile bi any fair price shop te jaina apni khan Aadhaar card, ration card laga number loise koile ine pari jabo. To taikhan bi aware ase na nai, itu la bi ekta duita ine yate malik logote hudi sabo. Apni khan itya age te huni paise de ekta beneficiaries tu ahina Etu tai alag jaga pra ase hoile bi link kuribole koi ase koise hoile bi apni khan etu naparibo koa ase hoile bi apni khan etu aware thaka nimite ena kenika ase? Moi koa tu tai ke paribo, hoile bi tate office pra hudi kena ahibo lage. Moi etu koisu. Kile koile moi bhal pra najane karne tate hudi kena ahibi koisu moi. Acha, acha. Thik ase. To ine moi beneficiaries ase na. To ahi kena moi Aadhaar card aro ration card loise, hoi, hoi. Etu tu itya pari jabo na apni khan na? Moi pari jabo. To etu karne tu eku taklif nai. Update kuribole na? Hoi. Update kuribole tu paro. Acha, acha. Thik ase. Ya, etu hi ase. Ine public awareness nimite ase. Apni khan busti te, nijor busti te jai na apni khan link kuri naparile bi, any fair price shop te jai na apni la Aadhaar card aro apni la etu ration card laga number ase koile ine jai na apni khan update kuribo paribo. Etu hi ase, kile mane itya state government department tu koi ase February 29 age te sob manu beneficiaries khan tu link kuri lobi koi ase. Etu nimite apni khan ke etu janai di ase. Jani thaki na apni khan link kura nai koile any fair price shop jai na apni khan kuri lobi. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.